Абоны сӕйраг хъусынгӕнинаг Сочийы инвестицион форум байгом абон ӕмӕ цӕудзӕн дыууӕ боны. Форумы сӕйраг хъуыды национ проекты стратеги ӕмӕ йӕ ахадындзинад. Форумы уазджытӕ уыдзысты федералон ӕххӕстгӕнӕн органты разамонджытӕ, регионты минӕвӕрттӕ, уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг амалхъом адӕм, наукон ӕмӕ экспертон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Се хсӕн уыдзысты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр, сӕ сӕргъы Битарты Вячеслав. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ацы аз форумы Цӕгат Кавказӕй архайы ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕ. Цы проекттӕ дзы ӕвдисӕм ӕмӕ дзы уӕлдай цӕстдард цавӕр къабазмӕ здӕхт цӕуы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг Сочийӕ. Цӕгат Ирыстоны стенды раз Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев премьеры ӕрбамбӕлд абон ӕппӕты ахсджиагдӕр хъуыддаг у. Битарты Вячеславӕй зонгӕ кӕны республикӕ форуммӕ цы проекттӕ бацӕттӕ кодта, уыдонимӕ. Сӕ иу донпырхгӕнӕн машинӕ. Техникӕй пайда кӕндзысты хъӕууон хӕдзарады къабазы. Дмитрий Медведевы ма базонгӕ кодтой рухсдӕттӕн техникӕ уадзыны проектимӕ. Куыстуат уадздзӕн хӕрзхъӕд продукци. Уыимӕ ма йе руаджы куысты бынӕттӕ ссардзысты 300 адӕймаджы. В республике было множество предприятий оборонной промышленности. Сейчас мы, некоторые из них были закрыты, сейчас мы с Ростехом совместно работу ведем. Организовали на одном из этих предприятий индустриальный парк. И Он уже первые, да, первые резиденты начал уже работать, работают. резиденты Да, появились, уже да? работают. И сейчас вот начинается реализация там проектов. Начали, значит, собрать, начинают, собирают там светотехнические приборы. И сейчас вот подписали То есть соглашение. это на базе Будут все-таки того, что когда-то было в Реализовано. качестве... Нет, я имею в виду, когда-то были оборонные предприятия, то есть частично кадры оттуда используют. Или Да, что вы да, да, делаете, да, конечно, да, те же кадры. И сейчас вот будем начинаться, начнется сборка дождевальных машин, которые очень Полезная востребованы история. на юге России. Поэтому работа эта ведется. И помимо этого, значит, совместно с Министерством обороны и заводом КАМАЗ сейчас начали, организовали там пока обслуживание машин КАМАЗа. Ну и потом военной техники. Ладно, что ж, 58 хорошие проекты, да. все. Надо будет приехать как-то посмотреть. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта 32 проекты алыхуызон къабӕзты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, промышленность ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады. Ацы аз уӕлдай ӕргом здахынц туризммӕ. Республикӕ бацӕттӕ кодта ӕрвылазон комплекс Мамысон-ы проект дӕр. Уый руаджы арӕзт ӕрцӕудзӕн туристон инфраструктурӕ, уыдзӕн дзы улӕфӕн фадат афӕдзы алы рӕстӕг дӕр, дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕтдунеон домӕнтӕн. Ахӕм ӕмбырдтӕ хъӕуынц афтид мах республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Уый тыххӕй ма Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр хӕйттӕ и, уыдон иууылдӕр ам ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕмӕ иууылдӕр равдисынц, цы куыст кӕнынц, цы бакуыстой афӕдзмӕ. Ӕмӕ мах дӕр фенӕм хуыздӕр конд экономикӕйы иннӕ хъуыддӕгты цы конд цӕуы, йӕ уый. Проекты пайдайы тыххӕй Дмитрий Медведев ӕрныхас кодта регионты сӕргълӕуджытимӕ пленарон ӕмбырды. Ачи форуми ӕрӕмбурдӕнцӕ ачи бон берӕ регионтӕй хецауадӕ ма нӕуӕг указтӕ фарӕ рацудӕнцӕ. Ечи указтӕ ӕнхӕст кӕнун гъӕуй. Етӕ гъӕуама ӕрхӕссонцӕ нӕ адӕнӕн нӕуӕг хуарз гъуддӕгтӕ медицини, ахурдзийнади, культури. Ма сӕбӕл ачи бон регионтӕ сагъӕс кӕнунцӕ, дзубанди кӕнунцӕ, куд сӕ хуӕздӕр исӕнхӕст кӕнунцӕ царди хеуӕбӕл. Мах дӕр байгъустам ма сӕ нӕ кусти ечи нӕуӕг гъуддӕгтӕй пайда кӕнджиан. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны инвестицион форумы бафыста цалдӕр бадзырды. Баст сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабаз ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ хуыздӕрырдӕм аивыны фарстатимӕ. Бадзырдтӕ иумӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн машинӕтӕ ӕмӕ технологон станци Иравская, зӕгъгӕ. Уый ратдзӕн фадат тыллӕг ӕмбырд кӕнынӕн, хъӕууонхӕдзарадон техникӕ балхӕнынӕн. Ӕдӕппӕтӕй Сочийы форумы сӕ проекттӕ равдыстой Уӕрӕсейы цыппар регионы. Форумы фыццаг бон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, йӕ фӕлгӕты ма уыдзӕн цалдӕр ахсджиаг фембӕлды. Гогаты Марат, Хуасдзауты Алинӕ, Албегаты Генриетта, Казаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ Сочийӕ.